Jotono hambai hai ani blog ang maphai bijabkha norokno phunukni bagwi tini khe chwng nogo tongna hwnwi belai khe seleka hwnwi kisa guru gana hwnwi chwng filo nokolaimani oro chwng sokpaikha tabu parani wngwi nokora hai abo haikhe forest chwng forest office Sampurnagar aro sokpaikha abo haikhe chwng yang birgu das Sadupara beach abo chwng ar sokpaiwi sini chwng thana manwi khe chwng abo haikhe chwng tabuk bike bai running khai choli tongo chwng thana manwi khe sini Telamura aro chwng thanai chwng thangwi aro sini khobor rijak tongo khoroksa ani dara bo phaji hinui khobor rijak tongo aro chwng thana bagwi chwng nokhormani abo haikhe chwng thanglaikhা tini sujok mankha jora kaham mankha kwba thanglaichini hinui chwng thangwi tongo abo haikhe chwng lama o thangte hakote wngkha kisa video khlaiwi hwnwi khlaiwi thangmani abo haikhe bwkha bo aro nangkha berimani ba beri khaise bwkha swrango hima hai swrango hwnkhe nogoma tongmo chwng jora jora khe abo khe eco park sini hatai kotor eco park tongo abono chwng oro sogui abo khe chwng aro sogui habona habliya chwng direct no thanglaikhা tamoni khe sini jora kom ni bagwi chwng aro haboliya eco park o sini thana hamato chwng aro thangya chwng Telamura thangmani ani bagwi Telamura bwkhano chwng lama rwkha hablangliya abo khe Telamura majigini swkang kaisa lama main road highway twi chwng thangba main road twi thango wngkha abo haikhe orogo haino gota choli tongo ta chwng hwnkhe thangwi chwng bazar malai ni swkang malaikha bazar tatai kisa thangnai chwng bazar malainai aro bazar o chwng bwthakna hwnkhano bwthakliya aro bo chwng halai thanglaikhা tamokhe chwng lejakni bagwi abo khe bazar abo khe aro khe petrol pump amo khe chwng ma thangkha chwng bwthakma lailiya chwng thangwi thangte chwng tobo tongthokha nokbar sip bwkharok bo swrangkha abo hai hwnkhe abo khe sini haino hai bazar Telamura bazar abo khe Telamura bazar parangwi thangnai chwng Telamura bazar parangwi thangwi kaisa degree college tike chwng thangya kuwi chwng sogikha bachai abo khani bachai abo khe dara bong nogono borokno khobor swngro ba bong nogo sogikha abo haikhe hwnkhe sogui kok rok salaikha salaima pore khe chwng aro muilani hinui thanglaikhা pukhri o abo khe dara chwngno sajak tongo aromani hinui abo haikhe chwng pukhri aroma hinui chwng nokhorlaikhা abo haikhe sini thab thanglaikhা chwng dol khaino mane dara bachai songbai chwng thanglaikhা thangwi nongno romato phunukma liya ang khe romwi tongio wngkha haikhe rombai akubai tubkha chwng mankha kotor o mankha mane 3 kg 4 kg hai ka o abo khe dara abo bachai tei masa dara ani obo amswk baya teibo tongo balting o ani bagwi chwng abo paikha hwnkhe chwng nogo phaiwi chwng helep laikha dara o kwrak tongkha dara kayang khe yang khe chini sarsangit gayang khe tei masa bongpara ni borok bung tongmaya ang bo abo khe chwng kwrak kha dara no kwragwi tongo aro bo kwrak rwngmo wngkha aro dara to kwrak no jotono hambai norok nai tongdi next video norok nuknai haino choya karwi norok nai tongdi ani channel no tei jodi no subscribe khaijagya hwnkhe norok subscribe bo khai redi tei like redi tei comment redi norok se ani channel norok se develop khainai norok sakbai.